Луздорса Южнӧй овмӧслы вермасны бергӧдны племеннӧй кӧзяйство лӧсьӧдӧм. Татшӧм мог сувтӧдісны ас водзас аграрийяс. Ныр кад чӧж овмӧсын вӧлі вынсьӧдӧма некробактериоз серти карантин. Висьӧмыс нуис уна мӧс, куканьлысь олӧм. А ӧні карантиныс дугӧдӧма. Луздорысь менам уджъёрт. Корова — это ж пьедестал, на неё надо дышать, чтобы она доела. Сюрукъясӧс тані пыдди пуктӧны, вердӧны чӧскыда и детелитӧны меліа, а пемӧсъяс бура гӧгӧрвоӧны бурлунтӧ. У нас на каждой ферме. Быд фермаын торъя рабочӧй эм, и ог вежлалӧй найӧс, мӧсъяс велалӧны ӧти морт дорӧ и тӧдӧны нин сійӧс, кор воӧ на дорӧ. Овмӧсын 2000 юр, лысьтан мӧскыс 750. Колян во выльмӧдісны стадасӧ, ньӧбисны 254 племеннӧй куканьӧс, голштинскӧй пӧрӧдаӧ, таво 56-ӧс вайисны. Сегодня стратегия предприятия. Миян мог сувтӧдӧма, мед ставыс вӧлі голштинскӧй пӧрӧда. Тайӧ сетас позянлун бергӧдны племеннӧй кӧзяйстволысь ним. Дасьтам та могысь документъяс. Бӧръяысьсӧ куканьясӧс вайлісны орчча Межадорысь, но сэні видзӧны голштинскӧй холмогоръясӧс, а найӧ уна лысьтӧны да бур дзоньвидзалунаӧсь. Детский сад хороший. Налӧн детсадыс зэв бур, бур куканьяс быдтӧны, сэтшӧм колана молоднякыс. Комиын 12 племеннӧй овмӧс, мӧс куканьяс да кӧръясӧс видзӧны-быдтӧны. Ёнджыкасӧ бӧрйӧны холмогорскӧй, айширскӧй, горефордскӧй пӧрӧдаяс, а луздорсаяс босьтчисны голштинскӧйӧс рӧдмӧдны. Елена Хозяинова, Виктория Палкина, «Юрган» телеканал, Луздор район.